Reuniaun datoluk entre Timor-Leste no Indonézia ba negosiasaun fronteira marítima sei hala'o iha Singapura husi loron 25 to'o loron 30 fulan ne'e. Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão hateten reuniaun kona-ba negosiasaun fronteira marítima entre Timor-Leste no Indonézia ba faze datoluk nian sei halo iha fin fulan Abríl ne'e, hahú husi loron 25 to'o loron 30 iha Singapura. Diskusaun ba faze datoluk kona-ba fronteira marítima ne'e sei foka ba markasaun fronteira nian entre rai rua ne'e. Diskusaun entre Timor-Leste ho Indonézia relasiona ho fronteira marítima sei hala'o iha Singapura, ne'e loos ka lae iha fulan Abríl? Sin, ha'u sei bá, ha'u informa, ha'u informa ona prezidente, dia 25 to'o 30. Ko'alia kona-ba fronteira ne'e, dehan marka iha ne'ebé, marka iha ne'ebá. Ne'e fasil, eh? Ne'e to'o bá ne'ebá, ne'e ami asina ona. Sei lori tempu, ne'e loos, Naktuka de'it mós, agora, ami dehan sin, tá bem. Ami hasoru malu ona ne'e agostu 2025, bá fali dezembru iha Yogyakarta, la'o. Antes ne'e iha diskusaun faze dahuluk no daruak, ekipa rua, Timor-Leste ho Indonézia, iha kompromisu atu rezolve prosesu tuir maneira pasífika sira tuir lei internasionál no Konvensaun Nasoins Unidas kona-ba direitu tasi nian. Negosiasaun fronteira marítima ho susesu, Indonézia sei permite Timor-Leste atu kompleta nia soberania marítima no direitu soberania, ne'ebé importante tebes ba governasaun efetiva, konservasaun tasi, jestaun rekursu no seguransa nasionál Timor-Leste nian. Timor-Leste fahe fronteira marítima ho Austrália no Indonézia iha fulan Marsu tinan 2018, Timor-Leste no Austrália asina ona akordu ida iha Nasoins Unidas, iha Nova Iorke, ne'ebé halo delimitasaun ba fronteira marítima. Akordu ne'e hetan liuhusi prosesu konsiliasaun obrigatóriu UNCLOS nian. Agostinho da Costa, GMN.